Hwnkhe ang khe to sisini ano. Ang o je Morgang hadogo je school khlainai. O je Morgang hadogo school nukya diba? Ei aboni malik ang. Hwnkhe aboni bagwi norok bagwi seba khaiyano hwnwi uansugwi election o bachamani ta. Ani chini wngkha khe nip, kolomni nip ta. Chini borok rok bagwi kolom bai chini borok rokno chubawano tai choba khaiyano hwnwi kolom nip namani ta. Hwnkhe norok jori khe hamjak kha khe ba norok kolomni nipo vote rwdi, jori khe wngya kha khe norok je hamjakmani wano rwdi. Da school khainai English medium. Hwnkhe kolom bai Tiprasa rok bagwi samung khainani hwnwi kolomni nip nata, omo wngkha khe ani symbol ta. Pori ni. Bangla pori tongma? Hwnkhe tabuk swk jora to norok to nugo, hwnkhe je mansa jora tei vote sanya wngya kisa to khlaikha. O Bisramganj ni tin tala building, abo ang khaio. Hwnkhe jori kha tin tala building kwrwi abo ang bachakha ta. Hoito rajani candidate wngna tongmani, kintu hai phano abo kaisa tamni durbhagyo wngwi hinwi. Hwnkhe hai phano kok kwrwi abo je kaham no wngkha. Karon tamni hwnle anarso markha wngkha khe ang no wngthani 5 bosorni jobab ma rwkhaino. Nip nawi bachakha. Je mansak tei kisa khlaiya nangkha. Ano rwdi, abo kok saya do. Nwng je hamjakmani rwdi. Omo ni dolo ta hai da. Nini dolo. Abo jotono support to khlaibai. Nini joto tamni hai nini CPM neta hwndi, Congress neta, nini Mothani neta, including raja. Tangkhe raja ni candidate wngliya, haiphano raja bo ano 100% nwng bai tongo. Raja kok sa. Haiphano tabuk ano rwdi, ang kok sa. Bo aswk hamjago. Tabuk candidate ano rwdi, ano rwdi, 300 jona hwnkhe borokno matro aswk. Actually, abo to thik tongo. Abo wngkha alada matter to. Abo wngkha alada matter wngkha. Je 28 ta seat, ah jaga 300 ta candidate nang je samani abo 100 ni bisingo. Kintu hai phano naidi, bwkha narwknani to kok no. Kintu hai phano samung kaham. Hai norokno biswas khlai kha. Abo hai. Nok bagra da tong. Samni nok wngkha mo. Samni nok wngkha. Kolomni. Ani symbol hwnkhe kolom. Aboni bagwi kolom bai khe samung khainani chini borok ni bagwi khanai uansugwi abo hai khe kolomo bachamani. Hwnkhe joto to tamnai ao nono nang hwnwi sabaio. Chini o keso dainani sao Mothani joto leader rok bo. Joto no hai khe. Haiphano janja ja party to tongo hai da. Aswk janja ja party to. Je hamjakmani aboni tamo khe elaka ro tei kisa norok bagwi samung khaina muchungo sujok rwkha ba. Ang khaini tangkhe baksa hwno ni dol khe pass wng glak hwnwi. Haiphano jotono vote rwlai kha khe ni dol hwnwi tamo hwnwi sa. Ba jotono vote rwmani bisingtwi pass bo wng le hai rwna. Hwnkhe abo norok bo salai para o. Hwnkhe ani yakung bo hamya hwnkhe ani bagwi mane bebak nogo nogo habwi maya. Hwnkhe kaisa kuisu habwi abo hai khe phaikha ta. Hwnkhe norok nailai di abo hai khe. Mane tamnai, Tiprasano hamkrai khainani hwnwi kolom chino nawi ang bachakha ta. Kolom chino? Kolom chino. Karon kolom saro wngya bwle o jugo. Guri ta, guri di. Siri kuma sama sini. Siri kuma sama sini la. Sima to sini bai tangwi bai to. Hwnkhe o Khumulwngo bo haino a college je khaimani abo ang khaio. Hwnkhe aboni bagwi tamnai tei kisa area no bo tei chini borok no bo tei kisa seba khaina hwnwi uansukma ta. Hwnkhe norok naidi hai phano ani request o tongnai norok na ang ano vote rwdi hinwi saya norok je hamjakmani abono rwdi. Ang abo wngkha ani tong. Hambai mono kisa na pori naidi. Abo wngkha.